Chin TV rak thlir theutu nu le pa u le nau pawl, Chin TV hmin in nan kut nem kan lo kai. Tuṭum ih interview kan tuah dingmi cu Kawlram Lairawn ih ummi Falam Baptist Union ih General Secretary Reverend Lian Mang thawn thusut awknak kan nei ding ih, saupi khal a si lo ding ih, a cem tiang thinlung pekin rak ngai hram uh ti kha upatnak thawn hmaisabik ka lo dil. Siapa, Chin TV hmangin leilung tlun hmun tinkim Chinmi pawl hrangah thu ṭha ṭha in ruah ding ti kan thei ih, na ti cu caan ṭha in pek ih, na parah lungawinak tampi kan nei. Hmaisabik ah na family background, nangmah innsang thu siseh, nangmah in nu le pa le u le nau thu tawi famkim tein in ruah thei pei maw? Kei cu ka suahnak hi Kalaymyo ne Cicai khua a si. Himi khua hi ka paipa ka pu ih khuasatmi a si. Curuangah ka tawk hmun ah kei tla ka suak ih ka tawk hmun ah Baptist Kohhran ah pastor ka ṭuan ih tuisun ni tiang ka ṭuan ih ka nufa pawl cu fanu pathum, fapa pathum ka nei ih tu cu paruk ih pa ka si. Siangaithla cu mutuan a sim dan vek sile cu Cicai, Laitlang Cicai um ti tla kan thei ih na pa maw, na pa sawn in tiah Laitlang Cicai Lairawn a vai ruangah Laitlang in nan khua Cicai hmin tla kha Lairawn ah a rak keng ih, Lairawn Cicai cang tinak si tiah na sim dan sile cu. Kum ziat lai kim zo ngai si ngai nan khua dinnak, na pa ih dinmi khua? 1948, 9 hrawng si. Kum 70 nai zo. Nai zo. Cu a tawi zawng cun Kawlram independent kan ngah pek hrawng tinak si mai tio. Si, si, aw. Si ngai, si ngai. Cu na fale pawl te nan hnenah man um khuinak ah an um ih, ziang hna an ṭuan ti vek te? Ka fale pawl hi ramdang ih hnaṭuan ih um an um. Cule kan fanu nauta bik cu Naypyidaw ah vanzung ah hna a ṭuan ih, le fanauta bik pahnih kha cu upa deuh kha computer college a kai ih, nauta deuh kha Monywa ah upadi kai rero lai mi a si. Aw, si ngai, kan lungawi. Cun nangmah tualleng tlawng ihsin a sang bik tiang maw kan ti ding? Netabik na zir tiang na tlawng kai zir vivonak secular siseh, theological siseh, in ruah thei kei maw? Aw, zirnak ahcun sangpi ka zir lo. Ih Falam Bible tlawng ah diploma kan ih san lai kha cu BTh um hrih lo ih, diploma tiang ka rak kai ih, cuihsin kohhran ah hna kan ṭuan ih, kum 10 tluk ka ṭuan hnu ihsin kha India ah ka va kai ve ti. A hmin cun M.Div tiang ka zir ih, cu ka tlawng kainak dan thawi zawng cun si. Si ngai, a kum zawng khal in nan rak upa ngai ih ka theih dan si le Falam ZTC kha cu 1983 hlan kha cu an din pek 53 ihsin diploma lawng an pek, 83 hnu lawng kha BTh an pek thok lawng si lai tikah, 83 hlan piah kan suah hlan piah na rak kai zo khua tinak si cu ti. Si ngai, kan lungawi. Cun nanmah mutui na sim vek cule Lairawn ih suak le ṭhang nan si, Pathian rongbawl ih hnaṭuantu khal, riantu khal nan si tikah, cun hawi tawk nan thei ban ding ih kum zawng khal nan upa tikah, malte lo sut duhmi kan nei cu Lairawn Baptist Association kha Kalay Valley Baptist Association ihsin nan suak tiin kan thei ih, ziang ruangah suak timi kha thil um tikah cun, thil kha simfiangnak kha a ṭul ṭheu tiin ka thei ih, tulai santhar mino tampi in kan thei nawn lo men thei. Hi cumi tawi famkim tein in ruah thei pei maw? Aw, si. Hi vek society pakhat ihsi a dangte ih va suak timi hi hmuhdan le ihdan hi thil tampi um ih, a terek tiang sim aw ding sisehla cu thil mawi lo tla a um thei ruangah tawi zawng in kan sim a si le, ziang a si khalle, Falam miphun hi hmunkhat tein umtlang kan duh ruangah kan ṭong kan hla, kan thu kan hla, phunphun kha ṭhansoh le khaisan kan duh ruangah tihin kan cangvaihnak cu si bik ko. Aw, umdan cu Kalay Valley Baptist Association cu miphun tinkim, hnam tinkim, ṭong tinkim a si tikah, mai suahnak ṭong ih thlacam le Pathian biak tluk ih direm a um lo ruangah, ṭhanso sin nan duh ruangah ti cu a tlangpi in sim duhmi si ko ti. Si ko. Cule cu rualrual in Baptist pawlkompi convention pi ZBC khalah a rei nawn lut lo vekin nan um ti vek tla kan thei. Cumi thawn pehpar in tei ha in ruah thei ke maw? Aw, khami cu kanmah Baptist feh dan in a hlan ih rak umnak Mother Association khan blessing pek a ṭul. Kan dil tikah remcang thei lo tikah khami kha kannih le khi a cian patan ih suah lul lo kha kan duh fawn lo tikah khami kha kan hngak, kan hngak, kan hngak tikah kum 12 hnu lawngah association kha ṭha tein kan ding thei. Si ngai, Matupi ka si vekin Santhar Mino in thuanthu dik, thuanthu hmaan kha thei a ṭha ih, a te si kan thei ṭheh lo hmanah, ziang ka ti ding, nanmah ih ZBC lut duh lo ciamco si hran pah cuang lo ih, duh cing ih thil feh dan, pawlkom feh dan ih blessing nan rak hngak sawn rak si, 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 si. Kei tla fiangten kan rak thei dah lo ih, kan rak um dah lo, tuan Laitlang le ramleng kan rak suak tam tikah, thuanthu dik, thuanthu ṭha kha pheh a theih cuang lo tikah, thuanthu dik in rak sim kan lungawi nasa, mipi khal in a thei fiang lotu khal in a tampi keimah vek mino le kan hnakin a hau deuh khal in an thei ding ti ka zum ih kan lungawi nasa. Cule, tunai a kum le tikcu ṭihcia ka thei lo, Falam Baptist Union timi nan din ih tun dinhmun ah nangmah in General Secretary dinhmun in a nasa tein nan zaangfah ih, nan ṭuan nasa ti thawngvang kan thei ih, ziangmi ruahsannak thawn ziangtivek cin in nan din dan tete le nan hnaṭuan dan tete, milai tal in ruah thei ke maw? Himi hi thuhram kan sim a si ahcun sau zet ding ih tawi zawng tein kan sim a si le cu calai ihsin a rak thokmi a si. Hmaisa ah FCCLS kan ti, Falam Christian Literature Society kan ti. A ti kan calai in kan thok ih Sunday School lesson bu tete kan suah. Cule kan hymnbook tete kha a tawlrel, Bible suah theinak ding a tawlrel. Cule a phunphun, ṭhansohnak phunphun kha tawlrel. Cule 1999, Chin Evangelism Centenary Hakha ih tuah lai ah khan kan pastor le upa pawl in an ruat tikah, Falam miphunpi pawlkom awknak ṭuannak kan tuah ṭul an ti. Khanah sin an rak ding ih, a hmaikum 99 sung thotho si, khami thla sungah, July thla sungah, ṭuanvo tla an rak pe aw ih, tiin an rak thokmi a si. Hi a hramthok cu calai ihsin a thok ih, ka ti khan, hnaṭuan pakhat si thotho si in hmun hnih um ṭha lo kan ti, Falam Baptist Union tiah phun khat ah kan kom. Cule khami ihsin kha hnaṭuan pakhat kha hmun khat ah a kai ih, cun GS a um ih, cun calai lam ih secretary kha a um ih, cule khalak kan nei ih, cule bookseller kan nei ih, tu fang ah cun full time hnaṭuantu kha mi pali lawng kan si. Hi tuah tuiṭum BM ah kan rel tlang ih, hmailam ah cun Mission and Development timi kha full time ret thei dingah Doc CBNA lam pawl ih thazaang peknak kha sin tawlrel rero lai si. Cang thei si le tuikum kum cem ah cun ṭuantu ding khal kha fumfe zetin kan tawlrel thlang ding. Curuangah kan duhmi cu Falam miphunpi zapi in hmun khat ah thinlung taksa thlarau ṭhansohnak ding tin kan hawl pei, kan ṭuan tlang pei. Hitin kan um men a si le cu kan ṭhenṭhek vivo ding ih thazaang kan nei lo ding ti kha kan phan ruangah mi hna kha hnakin kan ṭuan ih, tu khal cu KVBM sung ih ummi unau pawl khal kan hnenah an kom zo. Cule tiva ral ummi CBNA unau pawl khal tuah in kom zo. Cusi tuah FBA, LBA, CBNA, cule South KVBA, local church ihsin Rangoon, Mandalay, Pin U Lwin tiah kan pawlkom aw. Aw, cucu Falam ṭong hmang Baptist pawl cu a tlangpi cun tel ṭheh a si. Local zong, association zong khal in tel ṭheh a si. Hmun khatpi umkhawmnak ngaingai nan ke nan rak kan lo tinak si, si ti. Cuti si le maw tu na relmi ah calai ruang ih pawlkom awk ti si ih, kan calai kha biaknak lam khal in mawhphurhnak kan nei ve ti ruahsannak thawn feh rero si. Kan ram dinhmun a cozah in le phun li tiang lawng in zirtir, in zir siang, i 95 hrawng in le zir a si nawn lo. I nikum kum hmasa tiang kha zir a si lo tikah kum cuti zat sungah biaknak lam ihsin nasa tein an rak cangvai i, ṭhathnemnak tampi le kilhimnak tampi a um ti ruah ding a um rualrual in mi ṭhenkhat, mi hrekkhat ih kanmah unau lala, kanmah sang lala in Calai hi kohhran va priest kai ding a si lo ti vek tete kha, ṭongkam le ca tete tla kan siar caan tla um ṭheu i. Himi thawn pehpar in ziangtin ha na dinhmun le na thupom maw kan ti ding. Melai tel mipi hnenah tla in hei ruat thei ke maw? Miphun ṭhansohnak le calai lam ṭhansohnak khalah hin ram dangdang i tidan kan zoh khal a si le kohhran in hram a rak thok. Kohhran in inntek a rak lak i khati khan hna a ṭuan i, cu lo ahcun hiti generally i ti ahcun ziangtik hmanah a ṭhangso thei lo. Curuangah lawlaw se cu Baptist kohhran hin a ṭihkah cu kan hramthoknak cu Sunday school lesson rori hman kan nei thei lo cu, kan ṭong in um thei lo. Cumi tuahnak ding ahcun ṭantlang a ṭul, sumpai a ṭul, ṭuantu a ṭul, cumi sin kan rak thokmi a si. Cusi kanmah in kan nei thluh ding tinak si loin, a thoktu, inntektu um hmaisak a ṭul. Cule nuam teten a duhtu pawl in a tawkah khan kan komkhawm a ding ti kha kan duhmi a si. Kan thinlung ahcun Falam miphun zate huap i a ṭuannak si thei sehla ti hi kan duh zetmi a si. A kohhran zawng i na ṭuan kha cu kan duhmi cu si hrimhrim lo. Asinain lawlaw se kha hitin a kohhran zawng vekin na ṭuan a ṭul hrihmi kha cu kan diriam lo zet kanmah. Boruak in a zir hrih lo. Si, si, zir hrih lo. Si thei ko cu si. Si. A tawi zawng cun biaknak kha a thi khan leilung tlun phun tin kima le minung tam sawn a ṭhangso hrih lomi, ṭhangso ding i rak tawlreltu pawl kha missionary in a rak tlangpi in a rak ṭan rak lak thok ṭheu ti vek si le, kan Chin thuanthu kan zoh si le, Mirang cozah in buaipi ko nain anmah hlanah le anmah thawn pehpar in missionary pawl nih in rak tuahsak i, cumi an um nawn lo hnu khalah missionary pawl i ci rak thluk tami Baptist pawl in a ṭuan khan sawng vivo. A sawng vivo. Amah lawngte cozah lam i tawlrelsaknak le fumfe ngaingai kha phun li tiang hman um dahmi um nawn lo a si tikah, cuti i ṭuanvo nan lak rero mi si sawn tinak si ko ti, tawi zawng te cun. Lungawi nasa. Mawite, March thilsawmnak ah kan feh ding maw? Ai, kanmah Laimi nih thilsawmnak kan nei si, khanah kan feh pei cu. Laimi cu pakhat le pakhat bawm aw kan ṭul si. Thutuk si, kan feh pei cu. Tuhi thilsawm kan duh i a ti vekin si. Aw, kan thilsuknak man cu a fawite i a man cu 125 ah in fang ah kalnak a si. Aw, tuhi malte kan man deuh lo i drop off ka vek a ngah maw? Aw, a ngah tuk, a pawi lo. Keimah nih ka rak suk, ka rak bil lai i nan i man tik poh ah nan rak lak khawh i a man cu pawng khat ah 1000 a si. Aw, a ṭha tuk ual, kan lungawi. Thilsuk nan duh a si ahcun kanmah Laimi nih kan ngeimi Van Laundry and Tan ah rat khawh a si. A man fawi bik le a ṭha bik in kan in sukpiak hna lai. Cun tanning tuahnak zong kan ngei i tanning tuah khawh a si. A hmun cu Meridian lam cung Goodwill le Mawi Grocery pawngah a si. Cule ramsung ramleng kanmah Chinmi pawl hi kan duh tuk ruangah a si lo i boruak i zir, san tiluan i zir, Kawl ṭong cun yizi a mian nuai a tio. Kan vak vai i hmun tampi, minung tampi kan tawng ṭinak India maw, Malaysia maw, Thailand ah maw, nauhak suak le ṭhanglian tete kan tam i upa tla siseh, cuti hmun tinkim kan thleng, leilung tlun hmun tinkim ah kan thleng thlang i, cumi pawl thawn kan suahsemnak kan khua, kan ram, kan tantami pawl thawn i tu hnak i thuk sin le hnget khoh sin i fumfe deuh i pehtlaih awk theinak i kan nei sinsin theinak ding i na saduhthah maw, na sunmang maw, i ziangtin kan ti ding, na thlir dan maw kan ti ding, na pom dan tla man lai tein ruat thei pei maw? Himi hi thinlung sungah cun a um ṭheh cio nain a tak i practical i tipi a vivo ding hi cu nuamten kum sau nawn hngah i nor hi a ṭul hrih ding tin ka zum. Cusi ziang va si khalle thinsau zetin ṭhangthar no nawn pawl in a cang thei si ahcun khi Lairam pumpi huap lungput kha kan neih ṭul tin ka hmu. Tu cu ka vek lungput ngai si loin kanmah le section tete in kan rak riang lo ciamco i, cuvekin tu kan i Falam pawl khal in Falam pumpi huap lungput kha kan neih ṭul. Cu lo i kanmah le sex tete, society tete, zo in kan tuah a si le cu zeitik hmanah kan ṭhangso thei lo ding. Cun kanmi kan ti theinak dingah cun mipumpi huat lungput maw, a kau deuhmi lungput kha kan neih ṭul in ka hmu. Cu umdan cu thil timi cu ṭhimnak ah Falam peng khat hnam 11 lai kan um i ṭong dangdang nei cio kan si. Kanmai ṭong kha cu kanmah in kan hman lo le zohman in an hmang nawn lo ding i ti. Si, si, si. Cuvekin UNOP i chimmi ah indigenous right, minority right tiah phunphun kha um tikah mai phun le hnam le mai ṭong kha cu kanmai kan khaisang ṭul cio i asinain a peng level i hnaṭuannak a paih nawn lo. Ngol ti ve maw, tel duh nawn lo ti ve, thinlung si cuang lo in. Cuang lo ding. Pengpi huap thinlung kan nei ṭulnak ah nei i, Chin zate huap thinlung kan nei ṭulnak ah nei. Mah lawng i, mai khuate lawng ah maw, mai hrinte lawng i tanglan kha a cang thei nawn lo ti. Si, si, si. Khami lungput kha, khami kha hlan cuang lo in, cumi tlunah pengpi huap lungput kha, khami kha nasa tak i kan neih ṭul. Cumi kha tu kei ka aupi rero mi si. Cun ramsung lam hi kan i ramleng cun a rak tlawng thei hi minung 100, 200, pakhat fang kan si lai i ramsung lam tlawng hi. Cu kan biaknak lam ah siseh, ngai i si cawng ah siseh, ziangtin ha ramleng i kum 10 leng a suak zomi pawl hnen i kan ram dinhmun na hmuh dan te, biaknak zong siseh, phunphun zong in na hmuh dan te, ziang dinhmun kan thleng thlang tin na hmuh dan te in hlawm thei pei maw? Kan ram dinhmun hi ṭhalam cu pan vivo. Asinain ṭha ngaingai ding dinhmun hi cu kumzit kan awh pei maw ti cu keimah hmuh dan si. Cu si, ziang kha sehla, kan umnak hmun cio in thla kan cam pei. Ramsung ummi khal in kan feiher zet, ramleng ummi khal in nan thinbang hek zet ding. Nain Pathian kut sungah ukchuk hi, mata hi, ziangkim hi Pathian kut sungah um tin kan i Khristian pawl cun kan zum i maw? Curuangah Pathian kut sungah kan hlan pei i, ni khat khat ah cun kan rampi hi a ṭha leh ko ding ti khal ruahsannak ka nei. Tu lawlaw se ah cun kan hmia u hi khuitawk a hleh ding i, naucawng a pian sal leh pei maw ti khal cu kan thei ban lo si. Laklawh zet lai cang maw? Hmun ah kan um aw. Si, si, si. Cuti si le, hinah USA na rak tlawn hlan ramdang ah teh na suak phah ṭheu maw? Si lo le tu USA na rak tlawnnak san tlakak lo rak sut thei hngil zik te. Ramdang ti sehla India tlawng ka rak kai i kum 3, 4. Khami kha hmaisabik si. Cule veihnihnak cu Malaysia in fale tla an um ruangah ṭum hnih, ṭum khat ah thla khat, thla khat. Neta tu thla 2 ka um. Ka rak tlawng i cu vial lawng si. Tu hi, hi lam hi cu tu hi a ṭum khatnak si. Ziang vek program in a rak rat dan, tu hi CBNA pawl in duhdawtnak thawn FBU secretary a ni in an BM khawmpi ah tel ve ding an sawmmi a si. Cu rei na cam tum lai maw? Nan ti ve khan. Si, ka visa ka cu thla 3 a si i, cule hitawk ihsin inntek pawl in khualtlawnnak ding in suai sak i, state pasarih ah tlawng ding i, netabik kha cu July ni 12 ah ka ṭheh ding. Si, si, si. Cu ni 13, ni 14 lamah cun kan ziang lo vek si le cu Kawlram lamah tlun sal ṭul ding. Si ngai, si ngai. Netabik sang deuh te pakhat kemi tu ka lo sut duhmi cu, tu ni LBA nan din pek i youth director maw? Cuvek na ṭuannak ah siseh, cun pastor na ṭuan pek maw si ding? 84 ihsin tu tiang i nangmah local church, Cicai Baptist pi na ṭuannak ah siseh, pawlkom dang tete, LBA zong maw, BU maw, na ṭuannak tete i na diremnak bik, midang dang thawn i Pathian nan riannak i na diremnak bik, silole a har fualfo ti cu um lo ding nan Pathian hnaṭuan ahcun, hi vek cu a har deuh timi te na hmuhtonmi tete, kum 30 kiangkap i Pathian na riannak i na diremnak bik le, ziang ka ti, na hngak lo deuh deuh mi ka ti men te cu ti, mi tla in hei ruah thei pei maw? Pathian hnaṭuan nuam ka tinak bik cu, milai si dan khalin, ziangziang khalin, ziang san lo, tlai lo te kan si nain, mipi pawl in Pathian ṭihzahnak thawn, biakkhawmnak ah siseh, ziangkim ah ṭihzah upatnak thawn, in setsan, in pawlkom, phunphun in in tuamhlawmmi hi cinat zet, kan sim thei tawk le kan phuan thei tawk le ziangtin tawk te ah, Pathian hmin ih kan tuahmi kha ka diriam thei zet. Cule khatlam ah har ka ti zetmi cu hi pastor pakhat a ni in kohhran hrangah maw, miphun hrangah maw, association pi hrangah maw, saduhthah kan nei. Cutin, cutin feh sehla, cutiang thleng thei sehla timi simanking, scheme khi kan nei ringring. Nan khavek kha kohhran upa lakin maw, hotu lak pakhat in maw, mipi hnen ihsin maw, ka hlan duhtu kha an um ringring ṭheu. Khami kha cu tuar har zetmi si. Thil ṭha sin a cing te. Si, ralkap pawl vek ih ana mang ih ti vut lo le thei lo. Si, si. Khami zawn te ah khan har zet. Vei tampi cu innsang ah thup ten mitthli tla in thla kan cam caan tampi a um. Si ngai, si ngai. A hleice in cumi ah tla cu a hleice in nangmah pastor ṭuannak ah a tam bik ṭawk lai men in. Pastor ṭuannak khalah cun association level kan ṭuannak khalah cu thotho si. Cuti si le, netabik thusuhnak ah himi Chin TV hmangin leilungtlun khuazakip ih a rak thlirtu pawl hnenah na thinlung puak kuaimi maw, asilole na saduhthah sakmi maw ti, kan Chinmi hrangah siseh, bulpak hrangah siseh, thucah duhmi maw, hlawm duhmi na nei si le, hlawm thei pei maw? Lungawi. Chin TV hi ka man caan ah ka zoh ringring. Cule a zoh theinak ding Kawlram ah cun ziangte si maw, khi bun ta ṭul. Cu pawl khal kha ṭha ten kan bun ṭheh ih, ka man tawk ah ka zoh ringring ih, ka diriam zet, kan Lai ṭong ten, kan Falam ṭong ten, hi vek tete um hi ka lungkim zet. Ih cumi lakah ka diriam deuh hrih lomi cu khi ka lihla ve ih maw? Keimah tawk ten ka lihla ve tikah midang pawl tlukin thuthang ṭha ṭha le ziangziang khi mipi lam ihsin support tu, kuattu kan nei mal tuk. Cu si midang pawl cu khi kan unau Mindat pawl hman khi hlasak ding siseh, ziangziang siseh khi torseng in khi ti cawk loin an nei. Kannih kha khavek program kha a mal deuh tiin ka thei ih, te ka diriam deuh lo. Cule a pahnihnak ah kan ṭong, kan ca, kan Lai le kan thuthang le ziangziang pawl hi mipi khal in hi zetin ret in a dang kan zoh lo hmanah himi Chin TV caan hi cu ong tengteng dingin khuate um kan si khalle kan hmun ah TV le ziangziang um thluh pam ruangah Lai khuate ah kan um khalle, khuapi ah kan um khalle himi caan hi usa pe in a ngai nuam khalle, nuam lo khalle, soisel ding a um khalle, a ziang a va si khalle, usa pek ih mipi khal in pin tha kan pek ih, cule a samnak te, kan diriam lonak te ah, cutawk zawn te kha cutin sisehla ti a piuh tabaw in maw? Kan ṭanpi awk ih tha kan pek awk ṭul ti hi kan sawmmi a si. Si, kan lungawi, thazaang kan ngah, kannih khal theih tawk kan ṭan kan la vivo ding ih. Si. A hleice in nangmah ih Reverend mi pa pakhat dinhmun ih, a hleice in Falam Baptist Union ih in funkhawmtu GS dinhmun ih na thucah sunglawi hleice ih, a hleice in netabik ah mutu in simmi kha ka thinlung ih tong zet ih, tlawmngai tu in tlawmngai rero lai, mipi in thazaang pek ding tlukin pek lo tikah cun tlawmngai ding zat tla tlawmngai thei lo nak hmun kha kha, nangmah ih thucah in mipi khal in siseh, tlawmngai thu khal in ṭan kan lak thiam ka beisei vivo ih, ka sinsin lam kan feh vivo ti ka zum. Ṭuantu lawng rin ngah lo cu. Mipi khal in kan ṭuanvo kan nei. Si, si. Thazaang ka ngah nasa. Hiti vekin Chin TV hnenah ti cu caan ṭha na rak pek ih, kan kai sim cawk lo lungawinak kan nei. Pathian in na program ah siseh, hmailam ah mah na rian vivonak dingah siseh, thluasuah hmuifu lo pekin lam tluang sul tluang tein na um theinak ding Chin TV duhsaknak sang bik kan lo hlan ih, kan theih tawk thlacamnak in kan lo rak hmang ringring ding ti kha kan lo sim thei tawk sisehla, Pathian thluasuah lo pek hram seh, kan lungawi.